Ni itong mga atong palibot mga kapultri no. Pinlo kay na siya. Nanan nga limpyo gid kay na. O diri po sa kapit sa service area hinlo ug apil sa sulod. Kinahanglan nga limpyo gid na siya kay para ang manok dili dali magkasakit. Mo ni atong palibot no. Apil ko dahil sa house 2. House 1 man ni ako ang building. Pero mo ko nasa wala itong palibot karon. Perting hinloa. Ang sulod atong adto may limpyo pud kaayo ni. Sidewalk, apil sidewalk. Hinlo sa kanya. Apil ato yung service area hinlo gid kay na. So more na mga trip palihog ko suporta para sa mga tigulang na taon o gusto kong kuya na ako'y gibati. Salamat mga kapultri.